Chasal hor kuthugo border amchaio smuggling khlai tongmani jorao BSF rok bai guli kokjagwi khoroksa Bangladeshi ni langma rimani koktwma patimung Kailasahar Magruli Gram Panchayat border amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha thwi thangnai Bangladesh ni mung Tara Miya, tongthai Bangladesh, Moulovi Bazar Hangkorni Dostiki amchaini hinwi. Abai kheno patimungo saimankha Chasal hor kuthugo Kailasahar Gurunagar RD block Magruli Gram Panchayat border amchai twi smuggling khlainani thangwi BSF rok guli khlaimani bai patimung thaino langma chokha Bangladesh ni hinwi. Patimungni yagulo BSF tei Irani thanani police patimung thaio thangwi mangkwthwino postmortem ni bagwi Unakoti Hangkor sakhamnogo twlangsakha. হ্যাঁ, এই আজকে 11টার দিকে ইরানি পিএস এবং বিএসএফ পার্সোনেল আমাদের কাছে একটা ডেড বডি নিয়ে আসেন মর্গে রাখার জন্য, তো আমরা সেটা মর্গে রাখছি। মানে কি বিষয়ে নিয়ে এসেছেন, কিছু জানেন কি? পিএম পোস্টমর্টেম করার জন্য নিয়ে এসেছেন। আর কি নাম স্যার? ডিসিজডের নাম হচ্ছে তারা মিয়া। বাসা কোন জায়গায়? ডিসিজডের বাসা হচ্ছে এটা কুলাউড়া, বাংলাদেশ। আপনার নাম স্যার? আমার নাম ডক্টর ইমরান আহমেদ। Abai kheno thwi thangnai Bangladeshi bahai khe Bharat hakotor haphaikha abono twi kasajak dalbidal sungmung. Asalni patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak police. Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang.